Itu nyang maka geupeugah lé ulama, meunyoe peureulée geupujoe, meunyoe peureulée beusayang Allah, beuleueng meulakée bak Allah. Meunyoe peureulée beusayang lé manusia, sapeue bék talakée bak jih. Nyoe sayang keuh nyoe. Sapeue bék talakée. Dibri meusapat ubé na ureuëng ban saboh donya Tuhan nyoe jak peumudarat geutanyoe meuhana idin Allah han. Ini bri manfaat meunan cit meunyoe hana idin Allah hana. Nyan mandua peue payah beuna idin Allah. Ya. Dan lubamu dan tamakmu itu semata-mata kepada Allah Taala jua. Meunan cit heuet beugeubi nyoe beugeubi jih bak Allah tadi. Beugeubi pulan lé Allah, bak Allah tadi. Bék bak manusia. Manusia jih apa ke? Meunyoe talakée beungéh jih. Meunyoe Allah seunang. Ha. Itu nyang maka geupeugah lé ulama, meunyoe peureulée geupujoe, meunyoe peureulée beusayang Allah, beuleueng meulakée bak Allah. Meunyoe peureulée beusayang lé manusia, sapeue bék talakée bak jih. Nyoe sayang keuh nyoe. Sapeue bék talakée. Tapi meunyoe ka talakée, habéh beungéh, ya. Ya, beda. Ya.